Jika kamu menemukan USB yang terjebak di dinding, sebaiknya jangan menyentuh atau mencabutnya. Tapi bang, laptop saya lowbat. Mau dicas nggak bawa charger? Eits, jangan ya dek ya. Memangnya kenapa bang? Tapi sebelum itu, coba klik like dan subscribe terus komen emoji permen. Jika bisa maka HP-mu bagus. Jadi beredar video viral di internet di mana banyak orang melihat USB yang terjebak di dinding. Dan setelah melihatnya, banyak orang mulai mencabutnya atau menghubungkannya ke laptop mereka. Namun sebaiknya jangan melakukan hal tersebut karena ini bisa menjadi kesalahan besar. Karena saat ini, kebanyakan USB aneh mengandung virus di dalamnya yang dapat meretas laptop. Jadi,